Ben moi, je me sens privilégié déjà. Je me sens privilégié d'être là. Je me sens en joie d'être là. Moi, je suis tombé en amitié avec Romuald, avec Frédéric, avec Christophe Lebuan, avec des gens de Toscane il y a plusieurs années. Je sens tellement d'affinité avec le groupe Toscane. On a des valeurs. Dans le fond, on a une vision du monde qui se ressemble. Moi, quand j'étais patron de la déco à l'époque, il y a très longtemps, pendant 17 ans, sans le savoir, j'ai créé une entreprise qu'aujourd'hui on appelle Libérer, mais on ne savait pas que c'était ça à l'époque. Mais il y avait toute cette espèce de comment on peut libérer la vie, comment on peut passer de la mécanique à l'organique. Et je sais que c'est ça que Toscane fait. Ils permettent à des organisations, à des groupes d'êtres humains de pouvoir basculer dans la vie aussi dans l'entreprise. Alors, il y a toute cette affinité entre la Maison des leaders et Toscane où on est comme des entreprises sœurs, dans le fond, où on partage un peu la même vision du monde. Encore une fois, j'ai envie de vous souhaiter la bienvenue à toutes et à tous. Merci vraiment d'être là, merci du fond du cœur. Dans cette salle de la tricoterie, donc ça ne s'invente pas. La tricoterie, c'est fabrique de liens. Et puis l'idée, c'est de vous faire découvrir aussi comment on fait, nous, Toscane, nous faire vivre l'expérience Toscane. L'idée, c'est de remettre de la vie en nous pour se transformer et puis ensuite transformer nos organisations pour aller vers des organisations vivantes. Moi, ce que je propose, c'est A va dire à B, en fait, voilà comment je me sens en commençant ce temps, en commençant cette journée. Et si j'écoute au fond de moi, qu'est-ce que je peux entendre comme intention cette journée? Et nous nous appelons Toscane, Toscane Belgique. Donc, mais nous sommes influencés à la fois par Toscane France, mais également par la Maison des leaders du Québec, qu'on aime beaucoup, avec des gens comme Rémi Tremblay et d'autres. Et nous sommes aussi inspirés par Peter Koning, et puis par nos propres influences. Donc en fait, Toscane Belgique, c'est tout ça. On pourrait comparer la mission de Toscane à un feu de camp, où quelque part les dirigeants, chefs d'entreprise, responsables, coachs viennent se réchauffer pour être soutenus, se soutenir, s'entraider et mieux servir le monde à travers leurs organisations, à travers leur vie professionnelle. Et on a un parcours de formation qui se passe à Liège, dans un endroit qui nous est cher. C'est 5 fois 3 jours. Mais on a aussi l'accompagnement plus personnalisé auprès de dirigeants ou auprès de comités de direction, où on vient soutenir la démarche collaborative ou la démarche de transformation. Il y a 2 pavés dans Toscane. Il y a le premier, c'est vraiment se professionnaliser en tant que dirigeant, en tant que coach. Et il y a aussi un pavé de prendre soin de soi. Prendre soin de soi dans un environnement où nous essayons de prendre soin des dirigeants pour qu'ils prennent soin des uns des autres. Qu'est-ce que ça veut dire pour toi, passer de la survie à la vie? Est-ce que tu peux nous en dire un peu plus? Quand on a créé Adéco Québec à l'époque, on avait ce projet, comme Adéco était numéro 1 dans chacun des pays, bien, on avait le mandat de nous aussi devenir numéro 1 dans le pays où on était, donc c'était ça le projet. J'étais sûr qu'on allait fêter, que ça allait être la joie, ça va être extraordinaire, et c'est pas du tout ça qui s'est passé. On est devenu numéro 1 et moi, je suis rentré dans le mur. J'ai le sentiment qu'à ce moment-là, c'est une vraie renaissance. Le parcours, notamment le premier parcours, c'est un vrai travail sur soi, sur nos valeurs, nos racines, mais aussi sur nos croyances limitantes. C'est aussi ne plus écouter son ego, mais écouter nos 3 cerveaux. À ce moment-là, je me dis, ça a l'air génial, mais par contre, je place ça totalement en dehors de l'entreprise. Et puis, Fred m'explique, non, tu sais, il y a une démarche, il y a une méthodologie, et voilà ce que tu vas faire à ta prochaine réunion. Je te propose d'essayer à ta prochaine réunion d'équipe, puisque j'étais directeur régional. Et voilà la méthode. Donc, tu vas enlever les tables, vous allez vous réunir, et puis alors, je vais te donner les questions. Et puis, ça a démarré comme ça, en 2014-2015. Et alors, je me souviens très bien de cette réunion. C'était une des meilleures réunions que j'ai animées chez Decathlon. Et ce que j'aime vraiment, encore une fois, dans ce travail de prendre le temps, ou en tout cas de laisser des espaces, ça me permet de sentir, en fait. Parce que moi, je sais que j'ai toujours été quelqu'un qui fonçait dans les projets, j'y allais, et puis j'y allais vraiment à la force, à l'énergie. Et aujourd'hui, j'accepte, en fait, de me dire, en fait, j'y suis allé, j'ai testé, et puis en fait, je sens que c'est pas juste, et puis je refais un pas en arrière, et puis je me dis, soit c'était pas le bon moment, les conditions étaient peut-être pas les bonnes. Mais voilà, moi, c'est vraiment ce que Toscane m'a apporté, c'était d'observer, sentir, et puis j'aimais aussi ce que Rémi disait sur fermer les yeux, en fait, et puis avant de décider quelque chose, alors qu'avant, j'étais action-réaction, quoi.
La résonance est l'outil de Toscane que j'ai envie de vous présenter. La résonance, c'est le retour qu'on fait à l'autre après l'avoir écouté. Et donc on écoute avec le cœur et avec le corps, plus que la tête, même si la tête est toujours présente. J'ai entendu ça, j'ai l'impression que c'est vide, ou bien je sentais de l'émotion. La personne, en recevant cet écho et cette résonance, peut aussi commencer à nous partager après ce que ça lui fait, comme des ondes entre guillemets qui passent d'une personne à l'autre. Alors moi je l'utilise en tant que leader, en tant que collaborateur ou collègue, mais aussi en tant qu'ami, en tant que maman. Donc la résonance, ça fait vraiment en fait grandir, c'est un partage qui fait grandir. On va vous proposer de vous écrire une lettre que vous allez recevoir dans 3 mois. La vie va vous féliciter pour les premiers pas concrets que vous avez posés pour être plus vivant au quotidien de votre vie personnelle et professionnelle. Alors on prend plaisir à vous donner un collant de la maison des leaders et une boîte d'allumettes de Toscane. On a l'habitude de parler de feu de camp en disant voilà, on arrête. Il y a un feu au milieu, il faut l'imaginer. Évidemment, aujourd'hui c'est un peu dangereux d'en faire un. Mais l'imaginaire est là, donc nous voulons terminer par ce symbole du feu en laissant peut-être la parole à l'un ou l'autre, peut-être 5-6 personnes qui ont envie de dire un petit mot pour terminer. Vous m'avez encore bien éclairé aujourd'hui sur le reste de mon chemin pour être encore plus vivante. Donc voilà, je repars avec énormément de gratitude. Merci. Les échanges avec vous tous ont été aussi très riches et permettent d'avoir peut-être une vision a posteriori de ce qu'on est. On ne se rend pas toujours compte de ce qu'on envoie ou de ce qu'on renvoie. Ce qui me touche aussi, c'est que nos communs fondateurs ne sont pas là. Et comment je vois cet appel qui circule. Pour les Toscaniens, vous savez qu'on parle de la dynamique de l'appel. Et je sens comment c'est particulier chez vous. Et je voulais aussi vous dire que pour moi, même sans les témoignages de ce que Toscane permet de changer, en fait, on peut sentir par ce que vous proposez la pertinence et la profondeur de ce que vous proposez dans tout ce que vous faites. Donc voilà, pour moi, c'est déjà suffisant en fait.